Lub zoo, yog tus no kuj luj na. Ua zoo ib plag dlav nplov tim koj. Saib yog ob peb hmos mas os. Yuj, sab tid, txuas tid lawm. Nrau kiag. No peb saib nyuj nrau cuam na. Tsis kav nrau li xwb. Ub, cov ntawm ntawd puab txawj kaum ntsis lug lug no. Nrau lawm, ib sab tag tag lawm. Koj lus pem no yawg, leej rau me tas koj mog. Tsis muaj sab pes tsawg xwb. Tav no dlaim me nyob twg nrog koj los? Cas tsis nrau, cas tsis nrau lawm thiab. Xyuas kiag. Nws tau noob tau li xwb. Paub yog lug thiab. Yog, tus tsis soj heev. Yog tub pom kis sau no los nkis hlo. Yog. Tsis nrau xwb, tsis nrau xwb. Nyob twg tsis ncaws ne. Peb tsis muaj sab nrau. Nag kub lug dhau. Lub sib los zos ho. Nyob coob yeej nco. Yawm no, yawm kub lub ncaws zoo tshaj lub xwb.